"Assalamualaikum." Seuôt pih na, "Waalaikumsalam." "Siapa ini?" "Abang siapa?" "Di sini Zakaria." "Adik siapa?" "Alah bang, apalah arti sebuah nama." "Adik tinggal di mana?" "Banda Aceh." "Di Banda Acehnya daerah mana?" "Oh, di Lampaya." Hai na gampông Lampaya. Daerah Lhoknga, ilôn baru peuraba na Lampaya. Musi. Atau di Lhoknga, teududoe panyang. Tanyong, "Sebenarnya adik siapa namanya?" Itu, "Oh, Siti Hawa." Nyan HP-HP jureuet bak jaroe teuh. Siti Hawa. Teubayang teuh Siti Hawa cit mayok geutanyoe. Nya kan? Boh na aneuk dara nan Siti Hawa lé. Lam awak nyoe nyang nan Siti Hawa cit jak keunoe geuh. Nyang dara hana si nyang ka jeuet keu mayok. Pat takeuweueb barang. Itu bai peugah Siti Hawa nyan cit, juan teubayang hana lagak. Soe cit nan bai peugah, "Siapa namanya?" "Intan." Oh, ya Allah, aku Intan, Intan. Nyan peugah-peugah takeubah. Ban ta-eu ureueng la ilah lagèe lé speaker hi. Aci neubayang nan ureueng, boh aci neubayang nan ureueng, lagak. Nyoe bayangan, bayangan ilèe. Kon biet-biet asli. Siti Hawa, Umi Kalsum, Hindun. Ya kan? Si Buntu. Na teubayang neukeulagak nyan, nyan nan. I Fatimah, Ruqyah. Nyan cit neubayang nan ureueng. Nyan teubayang cit ureueng tuha-tuha ju. Nya, meunan. Maka lôn peugah bunoe Siti Hawa kok lagak, biet-biet lagak. Ban geupaleng Nabi Adam geugeutari that nangku, geubeudôh ju Nabi Adam keuneuk teugom. Keuneuk teugom Siti Hawa. Neukheun lé Allah Taala, "Ho Adam, matrét. Hanjeuet laju beurangkat ho Adam." "Oh, hanjeuet ya Allah, hanjeuet." Mangkiban cit, "Meunikah ilèe, payah meunikah." Oh, pike jeuet tembak langsong. Hai meucubah tadeng. "Hanjeuet Adam, payah meunikah." "Oh, ka keuh meunikah pih jeuet ya Allah." "Ba jeulamé ilèe." Ya, geuba jeulamé Tuhan. "Man peue jeulamé ya Allah?" "Meuseulaweuet keu Muhammad 100 goe saboh nafah." 100 goe saboh nafah. Teugeue Nabi Adam teuh Siti Hawa tinggai, geumeunyoe dub noe lagak ureueng pun 100 meusiribèe. Lagak that ureueng, keucuali aneuk dara Cot Makaso teuh 10 meulhèe goe meukarat teuh. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe lahé. Pang ulèe nyang mulia di dalam buleuen Molot, tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan teunaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan keuh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagèe nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureueng nyan dalam syuruga berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan teunaga. Ah, tu. Nyan saboh album, album, album na lôn bai pat. Album foto lôn di dalam. Kai lé, nyan pun preh lé, nyang keu nyan saboh. Nyan 8 thon ka kumeurunoe, nyang keu nan jeuet kok. Nyang teuneuk peugah peungorbanan jiwa dan raga geutanyoe teuhadab Nabi. Hai, khauri mulod ka tatem, meuseulaweuet ka tatem, syariat Nabi ka tapeubuet. Na nyang leubeh peunteng, peue nyang leubeh peunteng? Nyang leubeh peunteng peue? Tabeudôh tajak bak na, nyan nyang leubeh peunteng. Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu. Beutaikot Nabi, tajak bak Nabi. Pat Nabi di, peue Madiun droeneuh? Iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Nabi di Madinah. Hai. Sangkira Nabi mantong udeb sampoe malam nyoe, lôn tuan yakin 10 ribée geu yakin, 1 juta yakin. Nabi Muhammad troh keunoe geujak u Cot Makasu. Geujak Nabi bak geutanyoe, geujak saweue tanyoe, geupiôh rata rumoh, geujak mumat jaroe, geujak jak bak tanyoe Nabi. Nyan ban cinta Nabi keu geutanyoe. Maék trok Teungku. Habaib, habaib, Habib, Habib, uroe nyoe ipat i Yaman, iho geujak keunoe u Aceh dum jiundang lé gob. Man Nabi Muhammad han geujak. Uroe nyoe dum alat transportasi na kapai, dumpeue na moto, Nabi geujak bak tanyoe keunoe. Tapi pan Nabi hana lé ka wafeuet. Maka Nabi geuteupeue han troh geujak bak geutanyoe, geukheun lé Nabi jameun kan, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe nyang jak saweue lôn, bahasa Aceh. Ijak ziarah lôn, ba'da mauti, teuh lheueh wafeuet lôn. Teuh wafeuet lôn kheun Nabi nyan yoh gohlom wafeuet geukheun. Teuh wafeuet lôn singoh jak ziarah lôn, jak saweue lôn, faka'annama zarani fi hayati, saban lagée saweue lôn yoh udeb lôn. Adak Nabi ka wafeuet, saban lagée yoh udeb geutajak. Nyan, meunyoe tajak bak Nabi. Wa man zarani ba'da mauti, meunyoe ka kasaweue lôn teuh lheueh wafeuet lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat kheun Nabi keupada jih, singoh bak uroe geupeuwajéb droe geuh Nabi geubi syafaat. Meunyoe tajak bak Nabi. Nyan, maka jak bak Nabi, cinta keu Nabi meunan ku. Jak keudeh, jak saweue Nabi di Madinah. Beutateumeung dong ikeue kubu Nabi, "Assalamualaika ya Rasulullah, assalamualaika ya Habiballah, assalamualaika ya Nabi Allah, assalamualaika ya Safwatallah." Teuma taeu ti tanyoe di Cot Makasu nyoe, meunyoe tatanyong Teungku mandum, sigohlom tatanyong ka tateupeue jawaban. Droeneuh mi na hawa jak u Meukah keudeh, jak bak Nabi na hawa? Hawa cit ka tateupeue kan? Nyan jawaban cit mandum bak babah na hawa, hawa. Mam peujak hana neujak, na péng baroesa peugöt depu Teungku. Tena péng peugöt peugui. Tena péng bloe keudè, tena péng bloe tanoh blang, tena péng tamah taloe jaroe, taloe takue. Meunyoe nyan cara, kon u Tanoh Suci neujak, u Tanoh Mirah han trok-trok. Peulom dan neujak u tanoh apa keudeh. Ya, meunan. Tapareksa teuk uroe nyoe, di Cot Makasu tajak ya rata rumoh. Kali lôn kalon tanyoe, dak lam seupôt-seupôt lôn kalon, ya Allah, ureueng Cot Makasu nyoe taduek lam gampông nyoe pitrah hana tuho boh. Hana tuho teurimong pitrah. Teuba bak rumoh nyan, inan piôh mai, lôn piôh pat na pitrah 80 ploh mo. Bebe raya rumoh, hana tuho boh pitrah payah takirém u Palestina sang kali nyoe. Nyan duek raya-raya rumoh. Tapi ci tanyong bak ureueng Cot Makasu, padum droe Teungku Haji di Cot Makasu? Nyan nyang bèk tatanyong. Padum droe nyang ka jak umrah di Cot Makasu? Nyang keu nyan. Na ureueng di Cot Makasu 300, 400 keuboh KK. Tapi teutab pareksa nyang leupah u Tanoh Suci hana 30 boh KK. Ikei bucong geuhnyoe. Na? Padum droe? Lhèe. Nyan lhèe peugah. Ka lôn peugah 30 tanyoe. Nyoe talôn peugah. Peugah cinta keu Nabi. Dalam panggilan Allah Teungku. Neupreh trok malaikat maut u rumoh neuh. Kan han ék jak. Meunyoe han ék jak ureueng Cot Makasu, ilôn meulimong han kupatéh. Pakon hana geujak ureueng Cot Makasu u Tanoh Suci geujak meureumpok Nabi Teungku, meukaleueng bèk ôk sagai, kriet. Na beungéh neuh. Kapreh kèe bak jalan. Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ngon Allah kriet. Jinoe meusti tajak umrah, 32 juta tabeurangkat. 32 juta, ci pareksa ureueng di Cot Makasu i rumoh na nyang Honda lhèe boh lam rumoh. Nyoe peukon? Lhèe boh Honda i rumoh. Padum yum Nmax uroe nyoe, padum yum PCX uroe nyoe. Honda nyang model ata aneuk agam nyang model crup nyan keunan. Teuta-éb nyang tacrup, teureubah bak aspal baru crup dua-dua. Peue Honda ikheun nyan? Nyang raya nyan. Padum yum Honda nyan. Avanza bak binéh rumoh, Innova bak binéh rumoh. Pageue stainless rumoh geuh. Geupeugah dak, "Hana, Teungku, gohlom na raseuki." Neupreh innalillahi wa inna ilaihi raji'un baru na raseuki. Aci neu lôn buktikan nyoe buet kriet tanyoe keu Allah. HP kan, nyang HP uroe nyoe. HP. Na nyang lôn eu kan, HP nyang model nyan, keu na nyang model jeuet buka meunoe dua lom. Nyang jeuet lipat nyan. Lôn tanyong padum yueng HP nyan, 34 juta, peugah 32. 32 juta, ku teugleng nafah. Malam baroesa lôn jak bloe taloe HP sikrek, kareuna ka reuloh taloe HP, lôn kumeucah, lôn tanyong teubak nyan na HP second, padum yuem nyang 8 juta, barô second nunggu 8 juta second. HP. Nyang model gamba nyang na likot gamba boh apel nyan, ukôb meuhai HP nyang putai kheun, iPhone. iPhone, nyang boh apel nyan meuhai, nyang murah nyang keu boh seutui. iPhone, 15 juta yuem. 15 juta, 30, 20 yuem HP. HP siat kantô. Meunyoe 15 juta yuem HP, kan dua boh HP sagai ka leupah tu Tanah Suci. Ilakoe na HP, ipeurumoh na HP yuem meutujoh, ya aneuk ipak ilèe 3 juta sapoe, ngon HP mantong ka leupah tu. Hana meunyoe keu Tuhan. Gohlom i rumoh tapakèk AC 4 juta yuem AC. TV ngku, nyang raya nyan. Nyang raya, TV raya. Ban-ban nyoe i Banda Aceh di lôn dakwah, lôn piôh i Meuseujid Raya lôn jak seumayang asa. Bak teubiet nyan, teubiet nyan lôn piôh teuk na ureueng i meukat-meukat elektronik. Lôn piôh teungku, gèt lôn peugah, lôn dong-dong, lôn eu teuk TV saboh nyang ubé meja nyoe raya. Lôn tanyong padum yuem, 6 juta 800 teungku ipeugah. 6 juta 800 yuem HP, 6 juta yuem TV, 6 juta. Ci neubayang teuk, ata lam rumoh mantong, bèk ka hana sie rumoh. Hana sie rumoh. TV 6 juta, AC 4 juta, HP nyan mantong, Honda. Asoe rumoh tanyoe mantong, gohlom rumoh lôn ka leupah tajak Tanah Suci. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh, hai, bloe moto, bloe Honda, wajéb peue sunat? Wajéb peue sunat? Nyang kheun sunat nyan teuh gurèe. Meutumbok gurèe-gurèe nyan lagèe nyan. Pat tateumeung hukôm bloe moto, bloe Honda sunat. Soe nyang ka meurumpok lam kitab? Meusunat hana itamong, tapi pakon Honda ék bloe, pakon moto ék bloe. Peugöt rumoh, geuyue peugöt rumoh bak taduek ujeuen bèk bulut, su'uem bèk su'uem sagai, bèk keunong angén, malang kabeh urosan. Tapi teunyata rumoh geutanyoe sineuk lheueh boh seumén ka boh keramik. Saban lagèe tanyoe i meuseujid, lheueh taboh keramik, dudoe leueng tika keulai. Meunyoe untuk leueng tika keupeue cit taboh keramik, adak bak seumén ka taleueng tika, ka beureh cit ka tutôp nyan. Tapi nyang keu nyang beumeulapéh buet geutanyoe. Pasang keramik, ya keramik pih hanjeuet nyan bila peureulèe granit pasang. Tamèh rumoh, asai ka teudang, asai bèk rhot bubông, ka jeuet, tapi kan beudôh relief. Relief tamèh rumoh, pageue tarelief. Peue hanjeuet teungku, kon lôn peugah hanjeuet. Watèe lheueh tawoe idéh singoh peue bak nyan. Rumoh peuet lapéh tapeugöt, dua lapéh watèe, dua lapéh lam tanoh. Watèe tawoe Tanoh Suci. Tapi kan tapeuhabéh péng keunan tatem, bak jak bak Nabi han tatem. Awak Jawa mi ukôk ramé jak u Tanoh Suci. Aceh neukalon makanan ekstrem di Jawa, nungku cukôp geuri makanan di Jawa. I Jawa na istilah ayam tiren. Na dom neuh ayam tiren? Ayam tiren, ayam mati kemarin. Maté baroe uroe nyoe isi. Pajoh. I Aceh teungku teungoh tamat sikin na manok jantongan pak maté. Hana jadeh cit tasi. Takheun, oh, maka maté, bangké. Boh ju. Ah, i Jawa ipajoh. I Jawa uleue, uleue ipajoh. Aci neueu bak YouTube, bak HP, ka na ituléh, uleue, icok uleue nungku, uleue kobra, iteumeung, iteugom ju bak ulèe, siap ikoh. Icok darah, itunggeng darah, ipasoe lam glah, ijép. Asoe uleue ipeugöt keu bakso. Iteumeung buya nungku, buya kulét ipeugöt keu dompet, ipeugöt keu tah, ipeugöt keu taloe keu ieng, asoe ipeugöt keu bakso. Keujeuet idéh i Jawa nungku buya hana tuha meuplueng pih. I tanyoe meunyoe teungoh buya, tanyoe hana tatuha plueng. Nyoe dalam peugah. Uleue di Jawa hana tuha meujak pih seutôt, lam uruek iteugom uleue. Hi tanyoe malam nyoe meunyoe teungoh uleue beunteueng saboh ban saboh kawan plueng. Uleue, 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 nyang poto dari jaoh ubit raya. ubit raya, uleue beunteueng peuet raya. Neukalon gob i Jawa, kôb susah. I Jawa hai mi eu broh jeuet keu péng. Aci neuwoe rumoh neueu ateueh bak u, tanyoe ureueng Aceh, ci kalon bak u, eunteuk neueu bak u padum macam deuh bak mata neuh bak u. Tanyoe Aceh. Tanyoe Aceh hana le deuh bak mata teuh bak u, ban taeu bak u tuha sibak nyan deuh bak tanyoe nyang peurtama bak u nyan keututu sagai. Koh bak u peugah keututu ka nyan sagai. Alèh nyan plah peugah keu tamèh, ka abéh urusan. Ka nyan sagai dua macam deuh. Awak Jawa taeu bak u nyan 10 macam deuh bak mata. I gob ôn u na peue ipeugöt, boh u na peue ipeugöt, tapéh u na peue ipeugöt, bru u ipeugöt keu glok, ipeugöt keu keramik, trok bak bru u. Alèh nyan bak u nyan ipeugöt keu keramik, ipeugöt keu aseubat rukok, jipeugöt keu pingan, jipeugöt keu canca garpu, ipeuduek bak rumoh, ipeugöt keu cicém, macam dum, nyo kan? Nyo kan? Itanyoe ban taeu bak u bum, meunyoe reubah bak u, keu kana WC singoh beungoh nyan sagai. Hai model hana WC, keu teu bak u reubah nyan ju. Ka abéh urusan. Nyo. Aci neueu awak Jawa, uroe nyoe ka trok u Aceh teungku. Nyang ba-ba keurupuk, na iba keurupuk ka lam gampông. Bak terminal teungku, keurupuk iba. Ijak lam uroe tarek su uem meugudong-gudong, meujungkat-jungkat, iba keurupuk, tanyong padum saboh nyan, 5 ribèe, Pak, 5 ribèe. Siuroe jiwét 10 kilo lam uroe kha, lam uroe su uem, meunyoe lagot keurupuk saboh ka 5 ribèe sagai. Jeuet ikeureuja Jawa, jeuet ikeureuja. Iba sabe, ipai Jawa keunoe ijak, 5 ribèe. Takheun lagot teuga that, 20 ribèe jeuet. 20 ribèe tapi jeuet ikeureuja. Awak Aceh cot makaso aneuk muda bak keudè nan tacukèh hai. Na keureuja dok seumén, na gaji 70 ka tem, iseuôt hai ikem nyoe 70, 100 jeuet, nyoe 70, gak kuduek inoe peugah, gak tujoh duek. 70 ribèe. Ikem nyoe nyan duek na gaji kutem item na. Ong ujong rukok, rukok cap cukèh, cukèh lé ngon toh kok bak. Toh kok bak, toh kok, nyang toh kok bak jeuet. Akai nyoe ureueng Aceh, boh droeneuh, boh lôn. Hanjeuet sagai ni. Nyan akai nyoe. Padahai ci neueu, ya, awak meukat kacang di luwa, ya, awak meukat kacang. Ci abéh dakwah ci tanyong, padum teumeung péng. Teutoe nanti tanyong nam teumeung péng 300 ribèe malam nyoe. 500 lagot. Malam jih kan, iho u Lamno lôn jak dakwah. U Lamno. Na ureueng inong geujak, geujak meurumpok ngon lôn, geujak mumat jaroe teungku pulan. Cerita, "Lôn teungku, lôn i Sigli teungku, i Sigli, nyo, ngon soe neujak keunoe?" "Lôn jak ba kacang, geujak ba kacang, iho u Lamno." U Lamno geujak ba kacang, geujak seutôt lôn dakwah. Uma ya Allah, inan lam geurutée nyan meulet-let lôn ngon gobnyan. Gobnyan ngon becak, kuseutôt ngon moto sayang, ku meuwét-wét, hana moe-moe tinggai ku, ya Allah, syara ku lagée nyan. Tajak-oh geujak meukat kacang. Na nyang pernah iho u Banda Aceh keudeh u Darussalam. Ureueng agam geujak mumat jaroe ngon lôn, "Teungku, nyan ku tajak-oh kuseutôt droeneuh." "Pat droeneuh?" "Ilôn i Sigli teungku." "Man neujak keunoe jak deungoe dakwah?" "Wah, meukat balon teungku." Balon ngon meukat. Ha, meuho tinggai ku, ya Allah, Tuhanku. Ban cara ku, ya Allah, Tuhanku, geujak mita raseuki keu aneuk. Dari jauh, dari Sigli geujak ngon Honda lom. Geuék lam seulawah nyang meuputa-puta, meuputa-puta. Lam pruet balon angén, ijak nyan pih mangén. Bukai lé peubuet ka keunan. I Jawa broh jeuet keu péng. I Jawa nyang plôk aqua macam neukalon. Seuni di Jawa kon kuah hayeue-hayeue ku i Jawa. Broh-broh nyang ipeugöt yum hareuga, ipeugöt keutah macam broh teungku. Entah dudoe na nyang ekspor u luwa nanggroe ikirém, broh ipeugöt teungku. Nyan bai gob. I gob broh jeuet keu péng, i tanyoe i Aceh péng jeuet keu broh. Lôn tanyong bak droeneuh, leumo meusti tapeubloe meurumpok péng meuhan. Neuseuôt tai gob tanyong bèk tinggi-tinggi gob. Mana awak lagèe deh? Hai leumo tai tapeubloe jeuet keu péng meuhan. Jeuet, tapi ci neueu tanyoe i Pidie, leumo bak jalan dum inan. Nyang keu péng, jeuet keu broh. Leumo bak jalan keudroe. Wék-wék keudroe malam. Teutajak malam, teuwoe malam, na ipok lé moto geurubak, ipeuduek lé moto rayeuk, hinan teutiek ka maté. Padum yum saboh leumo, 10 juta. Jeuet maté ngon lagée broh ju. Nyan, nyan teuh lam gampông, teuh tateubiet malam nyan tatin-tin, iéh bak jalan keudroe leumo, tin-tin, hana beuda-beuda. Nyang kubuka kaca-kaca, kupéh bintéh, puh, bum, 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 ié keudroe meunan. Tong na ikheun, bék reman that droeneuh kuwahé, neutrön keudeh. Tong na ikheun meunan. Nyan ikheun meunan, kée kutumpok moto-moto, kuplueng. Nyan, eu tanyoe ureuëng Aceh, meunyoe meunan pakon hana leupah péng le, pakon hana jak u Tanoh Suci. Meukam mulai malam nyoe beuna niet lam até mandum, jak u Tanoh Su, nan deungoe. Pakon han leupah geutanyoe, hana niet. Maka kheun ureuëng awai, ureuëng tuha, icot makasoe jameun, peue ta geukheun. Meunyoe na até, padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Meunyoe na até, peue ta na até, na niet lam até. Kon até nyoe, leumo bire até. Na niet. Meunyoe na até, na niet, padé diglé iwoe u gam, geumeupadé lam glé jameun. Kôb jai resiko meupadé lam glé, tapi geuteumeung puwoe padé. Ipajoh lé tikoh, ipajoh lé cicém, malam cit bui ipajoh, bibée raya bui. Geupeugah rangkang geuéh lam padé. Geutot suwa jameun, geutot sulôh. Ha, geutot panyöt geujak lét bui. Ladôm cit rapai geupeuék. Teumalang geupéh rapai, pum, pum, pum. Jeuet kucit ilôn watée nyan. Peue ta nyang cit ka sibok that. Ibeudôh bui, peuluweueng bui, dudoe ka teungeut bui. Igawaknyan mantong jaga, lheueh geupiep rukok-rukok, dudoe ka teungeut geuh nyan ka jaga lom bui. Abéh ipajoh padé geuh lé bui ka siblaih abéh. Jaga geududoe. Dudoe geuteumeung cit koh padé nyan, dua boh umpang, lhée boh umpang. Geuteumeung puwoe. Nyan, meunyoe na até padé glé woe u gampông. Tapi meunyoe hana até, hana niet, padé lam umpang hai grob lam leusong. Padé cit ka lam umpang bak sagoe leusong inan. Leusong yub moh. Geukheun bak lakoe geusingoh tatôb padé. Rupanya ban beungoh ka itôh ujeuen. Poh 12 ipiôh, geukheun lé lakoe, lusa keudeh tatôb. Lusa ka geujak bak ureuëng sakét keunan ubak racan. Lusa raya tatôb. Lusa raya ka geujak bak ureuëng meukawen keunan ulée glé. Lusa raya tatôb. Lusa raya ka geujak bak ureuëng meulinggai keunan u Meureudu. Lusa raya, lusa raya meulinggai droe geuh. Sampoe droe geuh meulinggai, nyang padé han meuteumeung tôb. Hana niet. Teuma meunyoe na niet, meunyoe na niet lam até, brum, ujeuen beungoh, ujeuen keudeh, geucok batée nyang ubé boh uweueng, geutot ju batée beusu'uem, geusak ju lam umpang. Su'uem padé, masak keudroe, geutôb ju, han jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Nyang pajoh ka meuteumeung. Ya, artinya meunyoe na niet, di mana ada kemauan, pasti ada jalan, ya, meunan. Ka lôn peugah bunoe cit di Jawa. Na nyang pernah viral bak HP kan, bak TV peuleumah. Keunan awak Palembang sang watée nyan ngon Honda geujak keunan. Nyang geujak haji ngon Honda keunan. Geuba aneuk-aneuk geuh 3 buleuen peurjalanan ngon Nmax. Rupanya troh keudeh nyang Honda geuh nyan 1 miliar na ureuëng lakée bloe. Honda trok Tanoh Suci. Dudoe dari pabrik Yamaha ijok Honda termahal lom keu geuh nyan. Honda meuhai bi barô, Honda geuh nyan 1 miliar gara-gara ngon Honda geujak yoh Tanoh Suci trok. Nyoe ban-ban nyoe teungku cit ngon itangen. Na kan? Ngon itangen geujak Tanoh Suci. Rupanya i Jawa teungku ngon Honda ngon itangen leupah. Itanyoe ijak makasoe moto-moto meu-u, moto keumukoh na alang blang. Hana jak-jak Tanoh Suci ho cit neujak, neujak lét meunoe. Panas ku Meulayu, adak ujeuen-ujeuen pih panas ku. Oh, mi, geukheun lé ureuëng, meunyoe lagée nyan dakwah ku, hana kamoe undang lé, ikai pih hana reuncana jak lé yo. Ya. Hai tapeugah keu nyoe teungku kan? Ha, nyang tapeugah nyoe ka tanyoe, pakon hana reuncana jak u Tanoh Suci? Ci beuna niet. Nyang mulai malam nyoe nyang muda-muda cat makasoe, beuna niet lagée nyan. Peue habéh péng keu pakèt, meu-en chip, kôb jai habéh péng keunan, meujuta habéh péng keunan, pakon bak taboh keunan tatem, bak taboh keudeh bak Nabi han tatem. Nyang na niet malam nyoe ho aneuk muda nyoe, panitia dakwah, ci nyang na Honda, ci peubloe keudeh Honda nyan sigoe, na beuhe keuh. Nyang Honda ka ék nyan peubloe, jak umrah kali nyoe. Jak umrah. Lôn, nyoe ka lôn jak promosi. Lôn kali nyoe rab Pidie lôn jak. Buleuen 12, nyang keujeuet nyoe jak lakée jadwal lôn, buleuen 12 hana lé jadwal. Buleuen 12 keunoe jak umrah. Rab Pidie kujak, rab Travel Mahabbah, Sirul Mubtadin Pidie. Ya, nyoe meunyoe na kajak rab na, kupreh kah Madinah. Nyoe na umu teuh. Mahana ka meudoa keu kée kadang ka maté ku. Meunyoe na ka meurumpok ngon lôn, lôn dari Cot Makasu teungku neupeugah. Ya, insya Allah tameurumpok ideh. Ya, meunan ci sigoe peubloe Honda nyan. Singoh tadong ikeue Ka'bah ideh. Tamoe beuraya ideh, ideh ikeue Ka'bah tadong. Tamoe beuraya, tamoe tampép-pép. Hai malée teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab hanjeuet basa Aceh. Peue yo teuh? Nang jak teupeue tayong pép-pép. Ideh tameungadu, "Ya Allah, lôn ka troh keunoe, ya Allah. Nyoe jiôh kujak, ya Allah, i Cot Makasu, ma ku ateueh kaso kukubah, kujak keunoe. Ya Allah, Teungku, nyoe kupeugah bak droen, ya Allah, Teungku. Nyoe lôn ka troh keunoe, Honda ka kupeubloe, ya Allah. Nyoe kupeubloe Honda kujak keunoe. Neubayeue Honda lôn, tayue bayeue. Neubayeue Honda lôn, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah." Honda Jazz talakée bak Allah. Tapeubloe Honda dua boh ban, talakée nyang peuet boh ban bak Allah. Geubi lé Allah. Allah geubi nyoe. Asai beutôi niet ngon kasat, insya Allah geupulang lé Allah. Ya, meunan. Peue talakée bak peumeurintah? 2024, 2035 keudeh, hana cai-cai, tapreh banjir baru cai. Ya, meunan. Ci talakée bak Allah sigoe, insya Allah. Ya, meunan ku. Droeneuh mi na reuncana jak, meunyoe reuncana jak, mulai malam singoh. Nyang malam nyoe teungoh-teungoh dakwah. Singoh laju, woe peugöt céléng. Peugöt céléng beuraya peuduek bak sagoe dapu. Yue tuléh beuraya, yue print, celengan umrah, insya Allah tuléh. Tipék bak céléng. Neu-eu céléng nyang kong bacut. Bék céléng manok, céléng manok nyan kana nyang plastik nyan, nyan bék. Ka lheueh lôn eu nyan, nyan pasoe rak rueng, nyang teutakot tanyoe inong pasoe rak rueng lakoe cok rak punggong. Udeb manok-manok hana teumeung jak. Geu-eu céléng nyang kreueh bacut. Nyang payah nyang meuurusan bacut bak taplah na. Tabong gas LPG jeuet. Geucok nyang tabong gas geuba bak tukang las nyang geuyue peuruhueng. Geu-eu bék na gas dalam meusigoe ngon jih beurangkat. Nyang ka abéh gas geuba ju ka peuruhueng saboh, ka peugöt ruhueng saboh keuneuk tiek péng nyan. Teuh geutiek bismillahirrahmanirrahim. Peuduek bak sagoe dapu. Teuh lé geumagun-magun, kana leubeh péng ngon péng-péng leubeh. Jameun geubloe kapai teureubang nyang keu lagée nyan jameun. Ci tanyong bak ureuëng nyoe, nyoe teuh lôn peugah. Jameun breueh sireugam nyan hana péng, jameun geucok breueh blak geutiek lam pacok. Jak peusapat teuk ngon breueh sireugam nyan ék bloe kapai. Ngon breueh sireugam jameun geupeugöt meuseujid. Nyoe peugöt. Mai tanyoe pakon han tacok akai nyan awai. Peuduek ju céléng, bismillahirrahmanirrahim, uroe nyoe na leubeh péng 10 ribée, ya Allah. Neubi ya Allah, Teungku beuleupah, lôn beubagaih troh, ya Allah, beumudah raseuki, beuseuhat lôn, beuteumeung jak u Tanoh Suci, ya Allah. Buka teumeung saweue rumoh droen, ya Allah, Teungku. Beuteumeung jak bak Nabi droen, ya Allah, bismillahirrahmanirrahim, 10. Singoh na leubeh 20, lusa na leubeh 50, lusa raya na ôn 100. Nyan meunyoe 100 neupasoe cit bagaih that ju leupah. Ma meunyoe nak pasoe 1000, maté droe-droe neuh han teumeung jak. Lôn gasa bu abah-abah ku Malayu. Na ék lé tameuleumah leumbut. Beugak keudeh sang ibu-ibu. Nyan Abdul Samad, nyoe Abdul Wahid. Ka, meunyoe meunan beuna niet lam até. Nyoe kon beungéh lôn nyoe. Meunyoe neusimak haba lôn kon beungéh lôn. Peue pasai beungéh lôn droeneuh ureuëng chik lôn mandum. Tanda cinta lôn keu droeneuh, beuleupah droeneuh keudeh u Tanoh Suci. Rindu teuh keu Nabi. Nyan nyang beutôi cinta keu na. Ya, maka tapeugét khanduri ma. Hana deungoe lé, ya. Na weueh neuh. Tak kreueh keu até neuh pajan weueh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, ci neueu puta leubeh Nabi nyoe. Tapeurayeuk Maulud Nabi, Nabi ka geupeuleubeh lé Allah. Tai geupeuleubeh Nabi, geupeuleubeh teuk uroe lahé. Meunoe jih teungku rupanya. Eunteuk sipeue-peue ka geupeumulia Tuhan, geupeumulia barang nyang meusangkot ju, nyang meusangkot ngon barang mulia nyan geupeumulia Tuhan. Contoh, Quran na mulia peue hana? Mulia. Kulét leumo na mulia? Pane mulia kulét leumo droeneuh? Kulét leumo lheueh tacaéng taadée bak pageue, meunyoe ka ipajoh seureungah, ka ipeuraé lé asée malam kan? Tapi ci cok Quran, kucok kulét leumo, neurah beugleh, neuadée beutho, neupeugah keulapék Quran. Neucop ju beulagak keulapék Quran. Man poh 3 malam ureuëng beuet, poh 4 malam ibeuet. Ban ibeuet kan ka icok Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Icom Quran. Ban icom Quran ka meucom kulét, pakon meucom kulét leumo, ka imeungon ngon Quran. Ci cok kulét leumo, adée beutho ikat keu tambo. Peuduek icot makasu. Peuduek bak meulasah. Na teuingat neuh keu tambo mantong? Nyang kulét leumo teuikat bak drong, nyang teuikat bak tem, teuikat bak iboh, jameun geupeuruhong bak iboh, geulhat geupeugah keu tambo. Man ka poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayée teungku, iteumeung kayée, iteupoh lhée, iseupot teuh tambo. Tambo sawo treb. Meunyoe duek-duek na nyang keupeue payah ta-eu tatam tum jih meunoe. Ka sangkira jeuet ipeugah haba tambo kulét leumo, ka ikheun kulét leumo, bang, peue jeuet poh-poh lhée neupoh kée. Geutho lé ureuëng nyan, sawo hai limpap. Man sawo keupeue neupoh lôn, maka iseuôt lé ureuëng poh, ikheun, ka meungon lom ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Quran. Nya, kucom keu poh lhée. Nya, ni, meunyoe meunan ci neukalon, kulét leumo imeungon ngon Quran, icom lé gob, imeungon ngon tambo keunong. Nya, meunyoe meunan udeb tanyoe nyoe teugantung ngon ku. Maka na adab meungon. Jih geu-eu geupiléh-piléh ngon. Maka na bab piléh ngon lam kitab. Hana mandum ureuëng jeuet tameungon. Ladôm na ureuëng peugah, "Alah Teungku, pokoknya kita berkawan. Kawan itu kan tidak pandang-pandang bulu." Betul, tapi jeuet lihat, jangan yang banyak bulunya pun berkawan. Nyang le-le bulée pih ka tameungon, eungkong nyan. Ngon mawah tameungon. Maka meungon meunan jih, ci neukalon meunurot ngon tanyoe hai. Meusi tameungon ngon agen sabu-sabu Teungku, nyan hana payah piep ari. Hana payah meukat ari, teutamong polisi, awai tanyoe peuluwang. Ho aneuk miet muda cot makasu ka, na tom ka kalon ureuëng nyang meunoe hai, teugeujak ureuëng yai teugom jaroe lé ureuëng icom. Ibalek-balek, na tom neu? Tho. Abu Kuta Krueng. Nyo kan? Abu Mudi, nyo kan? Meunyoe meunan na hawa keu jaroe beuicom lagée nyan lé gob. Hawa, oh, hana payah beuet lé. Hana payah tabeuet lé. Kiban cit Teungku, tameungon ju ngon ureuëng nyan. Ngon Abu Kuta Krueng tameungon. Teugeujak Abu Kuta Krueng, siap, tacok jaroe Abu Kuta Krueng nyang meunan tamat ju, siap, tapeulop lam geutiek tanyoe. Man jaroe tanyoe kan lam geutiek Abu. Taba ju geujak Abu meunan, sampéng Abu ju bék peuleueh-peuleueh. Man tajok ureuëng ka iteugom jaroe Abu, icom ju. Mai jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tajok ju. Man 10 droe ka ureuëng umat jaroe ngon Abu, ék lhée keu na nyang silap, icom jaroe tanyoe. Iteugom jaroe tanyoe. Roh meudua goe icom kan, tanyoe teuingat lam até, ka eu mubuet laju lheueh nyan cirét keuhan tageue kan. He, meunan. Man singoh teuh hana tameungon lé ngon Abu, meusaleuem hana sobi. Nyan, meunurot ngon. Maka na ngon nyang jeuet tameungon bak keudè kupi. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Hana mandum ngon jeuet ba u rumoh. Namphong? Peurumoh teuh cukôp tari. Kôp lagak. Nyan meunyoe gurée-gurée teuh taba u rumoh, geupeurunoe u tanyoe u rumoh tangga. Tapi meunyoe na ngon tanyoe, ladôm peurumoh teuh cukôp tari, tanyoe hana geunteng. Tanyoe nyang agam geutareulohi teuh. Isinong nyan lheueh kiban pih meuramah item ngon tanyoe. Ijih kôp tari, tanyoe itam kléng teuh. Itanyoe meunan teuk ngon teuh laén-laén, nyang agam laén, kôp geunteng ureuëng putéh raya panyang nyan bék ba u rumoh. Ideh keudè kupi sagai lheueh jieb bayeue kupi ka abéh urosan bék ba u rumoh. Itanyoe ngon ganteng ba u rumoh, tanyoe hana ganteng, ipeurumoh teuh lagak. Itanyoe buet tajak u laôt, ideh talaboh pukat, ingon i rumoh tanyoe ilaboh. Beureutoh pukat. Tutuasan teusuet ih. Bék ba u rumoh. Nyang keujeuet piléh-piléh ngon. Maka teuh geumeungon, geu-eu ngon. Ikah nyang dara-dara ka meungon bak TikTok, ka meungon bak Facebook. Ci neueu kan, kan peureté-peureté nyan meungon. Meunyoe nyang peureté teumeunak, nyang peureté teumeunak mandum ngon. Leuki-leuki teumeunak, geutak roh makran, meukal-kalah leuh teumeunak, meukal-kal geude. Nyang keu peureté teumeunak-peunak nyan kan. Tapi ci neueu peureté beuet, sabe-sabe beuet geumandum. Ya, meunan. Ci neueu moto kan, ijak bak jalan, nyan meungon moto ngon moto nungku meunurot ngon ni. Teuh Kurnia, teuh idong moto bus, idong bareh bus malam. Teuh idong Hiace, Hiace mandum. Teuh idong moto gerubak, gerubak, meutamon moto gerubak. Jeuet jak ku, u Medan jeuet neujak. Ci neujak dari noe Medan, ci neueu nyoe taloe jalan. Nyang meuneudong neueu jumbo, jumbo, sabe-sabe jumbo. I moto mewah, sabe-sabe mewah geutanyoe geudong. Hai Chevrolet, sabe-sabe Chevrolet, nyang kok mata. I moto meu-ung, sabe-sabe moto meu-ung ilang blang. Hai, meunan ni. Ya, maka taeu ngon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, teuka geupeumulia lé Allah Taala saboh benda, geupeumulia barang nyang meusangkut ngon benda nyan. Ka Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Tuan peuta geupeumulia. Trok bak nan Nabi geupeumulia. Lôn peugah ceurita beuôk jeuet. Ah, ci deungoe. Habéh nyoe tiak woe, lôn teupeue droeneuh ka meukarat. Ai. Nabi nyang peurtama geupeugah lé Allah peue nabi, na teuingat neuh? Nabi Adam, beurangkasoe teupeue. Watée lheueh neupeugét Nabi Adam, ci deungoe, nyoe meunyangkot ngon Nabi Muhammad. Watée geupeugét Nabi Adam lé Allah geupasoe lam syeuruga. Watée trok lam syeuruga, na saboh riwayat, geupeugét cicém lé Allah sipasang. Ipo di cicém nyan ikeue Nabi Adam, wét-wét cicém nyan idong cong bak kayée. Dalam syeuruga keu na bak kayée, fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah, na boh kayée lam syeuruga, hana geutham lé Allah, hana geularang. Rupanya idong cicém nyan meumayang-mayang teuk dua. Teumayang dua, igrôp lé keunoe, igrôp lé keudeh, siap lé mayang. Nabi Adam sidroe geuh watée nyan, geu-eu di cicém nyan. Watée geu-eu di cicém nyan teuingat Nabi Adam. Nyoe basa geutanyoe. Adak mulông lagée nyan. Na ngon na pat tamayang-mayang. Allah geuteupeue lam até Nabi Adam. Hana peugah ngon babah. Tapi Allah geuteupeue lam até, geuceurita bunoe. Até. Geutanyong lé Allah Taala, "Adam, na lôn ya Allah, na Hawa meunan?" "Hawa ya Allah, Hawa, Hawa." Nyang keujeuet peugah Siti Hawa. Ya, memang nak seutôt lam kitab tu nyan. Beukeujeut peugah Siti Hawa, sebab geuseuôt Nabi Adam Hawa, Hawa. Pane na basa tanyoe geuseuôt Nabi Adam. Ya kan? Kan nyang taneuk peugah lé, dudoe geupeugah Siti Ha. Geukheun lé Allah Taala, meunyoe Hawa keu lagée nyan Adam, seumayang. Nyang geuyue seumayang Nabi Adam. Seumayang Nabi Adam. Watée geuseumayang Nabi Adam, geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Rot uneuen, "Assalamualaikum warahmatullah." Rot wie ka teuduek Siti Hawa. Nyang keujeuet watée seumayang jamaah dua ngon lakoe, ureueng inong ka geuyue dong rot wie kan? Hana deungoe lé, ya? Oh. Rupanya ban geupaleng keunoe wie ka teuduek Siti Hawa. Ya, maka peugah na ureueng geutamsilkan bahwa geupeugah ureueng inong bak rusok nyang wie. Rupanya ban geukalon ateueh Siti Hawa, kumpah tari Siti Hawa lagak that-that, mi, cukup na, luar biasa, cukup brat tari Siti Hawa, manusia paleng tari peugah lé Allah. Man pakon neukheun lagée nyan, Teungku, meunoe, tanyoe biasa teubayang teuh ban meunyoe Siti Hawa hana tari. Meusinan ureueng Siti Hawa na teubayang neukeu tari? Hana, nyoe tanyoe lawét nyoe, Teungku. Meusi telepon sidroe aneuk inong, telepon aneuk agam, atau aneuk agam telepon bak salah-salah telepon, itamong teuk sinan aneuk inong, peugah teuk abang aneuk inong. "Assalamualaikum." Seuôt pai na, "Waalaikumsalam." "Siapa ini?" "Abang siapa?" "Di sini Zakaria." "Adik siapa?" "Alah, Bang, apalah arti sebuah nama?" "Adik tinggal di mana?" "Banda Aceh." "Di Banda Acehnya daerah mana?" "Oh, di Lampaya." Hai na gampông Lampaya. Daerah Lhoknga, ilôn baru peugah haba na Lampaya. Meusi. Atau di Lhoknga. Teududoe panyang. Tanyong, "Sebenarnya adik siapa namanya?" Itu, "Oh, Siti Hawa." Nyan HP-HP jurot bak jaroe teuh. Siti Hawa. Teubayang teuh Siti Hawa cit mayok geutanyoe. Nya kan? Boh na aneuk dara nan Siti Hawa lé. Lam kawan nyoe nyang na Siti Hawa ci jak keunoe keuh. Nyang dara na si nyang ka jeuet keu mayeuk. Pat takeuweueb barang. Ita nyang bai peugah Siti Hawa nyan cit, juan tu bayang hana lagak. Soe cit nan bai peugah, "Siapa namanya?" "Intan." Oh, ya Allah, aku Intan, Intan. Nyan peugah-peugah takeubah. Ban ta-eu ureueng la ilah lagèe lé speaker hi. Aci neubayang nan ureueng, boh ci neubayang nan ureueng, ék lagak. Nyoe bayangan, bayangan ilèe. Kon biet-biet asli. Siti Hawa, Umi Kalsum, Hindun. Ya kan? Si Buntu. Na teubayang neuh keu lagak nyan na. I Fatimah, Ruqyah. Nyan ci neubayang nan ureueng. Nyan teubayang cit ureueng tuha-tuha ju. Nya, meunan. Maka lôn peugah bunoe Siti Hawa kok lagak, biet-biet lagak. Ban geupaleng Nabi Adam geukeutari that nungku, geubeudôh ju Nabi Adam keuneuk teugom. Keuneuk teugom Siti Hawa. Neukheun lé Allah Taala, "Ho Adam, matrét. Hanjeuet laju beurangkat ho Adam." "Oh, hanjeuet ya Allah, hanjeuet." Mangkiban cit, "Meunikah ilèe, payah meunikah." Oh, pike jeuet tembak langsong. Hai musibah tadeng. "Hanjeuet Adam, payah meunikah." "Oh, ka keuh meunikah pih jeuet ya Allah." "Ba jeulamé ilèe." Ya, geuba jeulamé Tuhan. "Man peue jeulamé ya Allah?" "Meuseulaweuet keu Muhammad 100 goe saboh nafah." 100 goe saboh nafah. Teugeue Nabi Adam teu Siti Hawa tinggai, geumeunyoe dub noe lagak ureueng pun 100 meusiribèe. Lagak that ureueng, keucuali aneuk dara cat makaso teudeuk 10 meulhèe goe meukarat teuh. I Nabi Adam nyoe, nyoe 100, geutakat ju Nabi Adam. Prrrr, ju geumeuseulaweuet. Rupanya ka han ék. Han ék 100 goe. Aléh 30 goe teuk han ék meunan. Oh, han ék lé, ya Allah. Oh, tamah saboh nafah teuk. Tamah teuk dua boh nafah, baru hasé 100. Nyang keujeuet ubak ba jeulamé na dua goe. Kan dua goe ba jeulamé, cit makaso padum goe ba? Dua goe, meusti lakèe jeulamé 15 mayam. Maka na jok 3 mayam lé phon keu DP. Adak peuteublôh Honda pih lagèe hai. Padum yum Honda yo, yo 15 juta, empat na péng 3 juta, cok nyoe dudoe jok lom. Ya kan? Ya, meunan. Rupanya ka keuh meutinggai teuh Nabi Adam ngon Siti Hawa dalam syuru. Dua keuh, dua keuh takai dalam syurga. Tapi hantom geukheun Nabi Adam bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Hantom geukheun. Padahai dua keuh tinggai. Nyan, Nabi Adam, aneuk muda tanyoe jeuet kheun bak cewek, "Dek, dunia milik kita berdua." Teuh nyang laén inong, nyang laén bang, nyang laén ngontrak, dek. Padahai teuh tapeuriksa jih, jih pih rumoh bantuan itu. Ijeuet kheun dunia milik kita berdua. Bukan dunia dalam berita tadi. Ka? Rupanya ka keuh Nabi Adam dua geuh inan. Seunang-seunang ju dua geuh, peugah Iblih lé Allah Taala, tinggai di Iblih-Iblih nan lam syeuruga. Watèe nyan Iblih mantong udép paspor. Hai jeuet tinggai lam syeuruga. Teuieu Nabi Adam seunang dua geuh. Teuingat Iblih, nyan dak meuhana Nabi Adam lam syeuruga nyoe, cit droe kutinggai. Kiban cara lé dak jeuet Adam ngon Hawa nyoe beuteubiet awaknyan beutinggai lôn inoe. Ha, eu nikmat gob. Ya, rupanya itu akai Iblih. Nyang keujeuet tanyoe teuh ha, ta-eu nikmat gob, nyan ka harôh syara dekat deungon Iblih. Keunan tanyoe akai nyan, teugob rumoh raya tanyoe ka tapeugah, "Peugah rumoh raya, peupéng paih that ya." Igob meunyoe hana paih péng, peugah. Gob bloe moto bu murit lam lueng itu, "Cak li." Angkeu nyan Iblih nyan. Hai eu nikmat gob. Teuta eu teungku seunang lam gampông. Lagèe abang nyan, "Peue hai seunang teungku nyan, aneuk miet mandum geuba u blang mangat that jeuet keu teungku." Meunyoe peureulèe lagèe nyan, pakon han droeneuh jeuet keu teungku. Nya, meunan. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, pajoh laju, jieb laju peue nyang Hawa, tapi ingat, wala taqraba hadhis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Bèk kaputoe-putoe droe keu bak-bak kayèe nyoe. Nyoe boh kayèe nyoe bèk kapajoh, fatakuna minadh dhalimin, meunyoe kapajoh kah zalim Adam. Gèt ya Allah. Hari demi hari berlalu, minggu berganti. Teududoe ka buleuen-buleuen, rupanya di Iblih teungku teuingat, oh, nyan geutham lé Allah. Meuipeubloe teuk nan Allah lé Iblih. Jak peugah bak Nabi Adam, "Adam, Allah kon." Nya. Na reuncana geuneuk peuteubiet kah. Geuneuk peuteubiet keu lam syeuruga nyoe. Sabab geutanyoe kan maté, tanyoe manusia maté. Meunyoe meunan kah keuneuk peumaté lé Allah dudoe teubiet kah lam syeuruga. Macam lah program Iblih. Ha, cuman Allah Taala geupeugah bak kayèe nyan han geubi pajoh. Tapi meunyoe ka pajoh bak kayèe nyan, nyan bak kayèe khuldi. Khuldi nyan kekal, i kah sabe-sabe ju hinoe. Ipeungeut lé Iblih. Meurôh teuk pajoh Nabi Adam. Ban pajoh Nabi Adam, pajoh Siti Hawa, rupanya ka salah. Nyan keuh hikmah geupeugét donya lé Allah. Geucok Nabi Adam meugeupeuteubiet teuk u donya. Geupeupisah lé Allah, Nabi Adam di India, Siti Hawa u Jeddah. Iblih ipike jih tinggai jih dalam, rupanya jih teubiet. Nyan ureuëng brok akai nyang keu lagée nyan. Teuniet até meusti na dukon geupeukeunong gob, geupeumaté gob. Boh ka gob maté, i gobnyan ék udeb keu sabe? Maté cit. Han jeuet akai Iblih. Beususah gob, droe geususah nyan. Rupanya di Iblih pih geupeutreun keunoe u donya. Watée geupeutreun u donya, di Iblih nan tuho ijak phon. Meunan treun u donya nan tuho phon ijak Iblih. U laôt. Ban treun u donya di Iblih u laôt ju ijak. Nyoe ci deungoe beupah, bék salah peugah. Droeneuh teuk na lakoe neuwoe laôt, ka neukheun, "Oh, ka iwoe Iblih lôn." Rupanya nungku Iblih jak u laôt, ka jak keumawé. Kan jak manoe laôt, jak peugah lé Iblih bak eungkot, "Eungkot, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka keunong murka Tuhan," macam lah jak peugah, jak upat Nabi Adam. Ban ideungoe lé eungkot, mi peugah teuk bak eungkot laén, meumupeugah-peugah teuk ban saboh laôt. Eungkot bagah ju beurita nungku, karena ibagi bak grup ju. Ka ban saboh laôt meupeugah-peugah. Allah Taala neukalon nyoe basa tanyoe, oh, meunan eungkot, supaya eungkot nyoe bék lé peugah u darat. Beurita Nabi Adam bék lé trok u darat, geucok teuk eungkot i Tuhan, meutarek teuk lidah. Nyang keujeuet eungkot hana lidah. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Maka pakon eungkot hana lidah nyan rupanya. Neu binatang laén mandum na lidah. Uleue na lidah, kaméng na lidah, leumo na lidah, dumpeue dikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Eungkot hana lidah, hana patéh singoh teuiba lé mugée, neukheun bak mugée, "Mugée, ka bi eungkot saboh nyang na lidah." Itu lé mugée, nyang pat eungkot neucok lidah droeneuh neusuet. Rupanya geupinah lidah lé Allah Taala. Nyan pakon galak peugah keusalahan Nabi, nyoe keuh nyang yo geutanyoe. Nyang yo geutanyoe nungku, ureuëng nyang galak mupat keu gob, kheun keu gob. Kheun keu gob nyan hana musti ngon babah nungku. Hana musti ngon babah. Pakon ngon jaroe tuléh jeuet. Nyang keujeuet lam Yasin geupeugah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Singoh trok saboh watée kheun Tuhan, geugunci babah, "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe. Jaroe peugah haba. Nyan peugah haba jaroe di akhirat. "Wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun," ék saksi gaki, gaki-gaki peugah haba. Meunyoe meunan i donya nyoe teungku kon babah mantong peugah haba, jaroe peugah haba cit. Kiban ipeugah haba jaroe, tuléh. Tatuléh lé tanyoe ibaca lé gob. Beugét-gét bak teumuléh. Beudôh tuléh uroe nyoe peugét Facebook, peugét TikTok, peugét macam-macam. Tuléh teuh. Tuléh inan bak Facebook inan tuléh. Peue tuléh? Pajoh aju breueh hara seukin. Singoh rayak pruet di akhirat. Nyang batée neukheun pajoh breueh hara seukin keu soe meuniet nyan. Keu geuchik gampông, ilek lé gob. 5.000 droe ngon neuh, ban 5.000 droe ibaca lé gob gara-gara droeneuh tuléh bak soe neulakée meuáh. Bak soe neulakée idin. Hana geupeudin lé pak geuchik ho neuneuk jak singoh di akhirat. Maka malam nyoe ci woe rumoh pareksa nyang tagaleuh tuléh-tuléh. Nyang hana gét sampoe. Lakée meuáh bak pak geuchik, "Pak geuchik, ka lheueh kupeuék bak Facebook uroe nyan, droeneuh pajoh breueh hara seukin." Tuan pak geuchik, "Na kupajoh nama ikée?" "Hana pak geuchik, mampu ka tuléh." "Oh, pak geuchik, bak mangat-mangat tuléh, kajak lét ma kajak lé." Neupeumeuáh pak geuchik. Gét, kali ukeue bék lé. Nah, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, nyang yo teuh nyan. Ya, di akhirat singoh geusuet lidah lé Allah Taala. Geupeukreuh lidah. Nyang yo teuh kon di akhirat mantong. I donya geupeukreuh lidah gara-gara mupat kheun keu gob. Pajan geupeukreuh lidah? Watée maté. Teukeuneuek maté teuh. Beudôh Teungku Imum geujak peuratib. La ilaha illallah. Adak meurôh jeuet takheun nyan. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Nyoe teumeung keu nyan cit tamong syeuruga nyoe. Tapi gara-gara tameuupat, Teungku, teugeupeuratém keu imum, "La ilaha illallah," teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Ah. Beutôi, Teungku Imum, peue ôk, ma keu ôk. Nyoe kupeugah ôk bak kah. Ka kheun ju, "La ilaha illallah," itu nyang meutat that. Ôk. Soe Teungku Imum, ôk, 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 ôk ka bunoe. Jadi maté meuhan. Iroh ku honda-honda gok kupakèk. Han jeuet takheun la ilaha illallah gara-gara galak meuupat, kreueh lidah. Nyan nyang cukup yot. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, Iblih meunan treun keunoe donya ijak u Nabi Adam nan teupeue buet geuh. Meunan treun u donya mo Nabi Adam. Geumo sabe-sabe. Arab bèk 300 thon geumo Nabi Adam. Mo sabe-sabe, nyan ban. Sehingga jeuet binatang, watèe nyan ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam nyan ka ilée ka lagèe laôt ka. Watèe jieb mangat that ie mata Nabi Adam. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam. Ban geudeungoe Nabi Adam malèe, geupike ka jiejek Nabi Adam. Meugeulapor teuk. Ho geulapor? Bak Allah. Keuneuk lapor bak geuchik, cit gohlom na geuchik watèe nyan. Lapor bak Allah, "Ya Allah, puta Adam. Ya Allah, binatang geuejek lôn, puta ikheun. Ie mata lôn mangat that, ya Allah." Oh, geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, ya, bak lôn mangat. Ie mata ureueng nyang mo teuingat keu desya." Nyang keujeuet apui nuraka leuen ngon ie, Teungku. I donya neueu apui donya leuen ngon ie, meunyoe meunan apui nuraka leuen ngon ie, ngon ie peue? Ngon ie mata. Ie mata nyang tamo teuingat keu desya. Teuingat keu desya beuteumo teuh. Itanyoe uroe nyoe payah that nyan mi. Aneuk beuteh cit neuwoe neutre, reutak geutanyoe teuingat keu desya cit kon teumo teukhém teuh. Ban taduek ngon lakoe teuh, lakoe ikeue tanyoe likot. Ban taduek tapeuleueh lampu-lampu lom, taingat keu desya, ban geuingat keu desya lakoe cit teukhém ju. Geutanyong lé peurumoh likot, "Keupeue neukhém?" Geuseuôt lé lakoe, "Kiban teukhém, watèe tameucewek dua nyang rubah tangieng lam blang." Meugeukhem di peurumoh. Geutanyong bak peurumoh, "Man peue takhém gata-gata?" Geuseuôt lé peurumoh, "Nyang keuh watèe rubah lam blang nyan, ilôn tahateueng, droeneuh ka laén keu beuet droeneuh." Beuteumeung payah. Rupanya teududoe Teungku, i Nabi Adam. Karab 300 thon geumo baru teuingat keu Siti Hawa. Oh, ma meunyoe meunan payah tajak seutôt ho jak Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam meujak teuh. Nyoe teungoh geujak. Keu u barat keudeh. Meunurot informasi ka lewat Lueng Putu na ureueng peugah. Teungoh geujak. Ma raya that su tapak geuh Teungku, Nabi Adam raya. Meunyoe raya geuh nyan keu raya tapak. Teuh raya tapak keu raya su. Ha, maka raya su tapak. Ma meunyoe ubeuet su tapak. Ha, meunoe pane na Nabi Adam nyan ka upin dan ipin lewat droeneuh. Ka Man Nabi Adam geujak, uroe su-uem meugudum-gudum, bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn. Cukôp na brat, Teungku, geujak sabe-sabe cukôp hék geuh. Masya Allah, silop tan bak gaki, ci neubayang nyoe. Jak sabe-sabe, rupanya bak jak-jak ka trok Meukah. Teutrok Meukah geukalon ateueh bukét saboh, Bukét Manyang, teuingat Nabi Adam, ci taék ateueh bukét nyan. Nyang meunyoe taék ateueh bukét nyoe mudah taeu ka leubeh jiôh lom, hai meunyoe tanyoe manyang ka jiôh lom taeu. Peugah Nabi Adam ék ateueh bukét nyan. Meudoa teuh Nabi Adam ateueh bukét nyan. Nyoe basa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah, that treb ka kamoe hana meurumpok, ya Allah, neupeurumpok keulayi, ya Allah, Tuhanku." Watèe geumeudoa nyan meudeuh teuk Siti Hawa teungoh geujak ideh. Nyan keuh maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya bukét kasih sayang. Nyan. Nyang keujeuet meunyoe na neujak u Arab, iba droeneuh keunan. Iba eunteuk meunyoe neujak umrah, hai iba keunan. Ilôn uroe jih 2014 lôn tuan jak u haji. Jak aju keunan bai peudong moto ku jak, oh, jak aju plueng aju uroe, kok tu'uem meugudung-gudung tu'uem uroe. Tak brat tarek uroe deh. Troh ju keunan ék ateueh bukét nyang kok hék bak taék. Batèe ubé-bé raya ék laju-laju dong kukôb jra bak taék. Ya, rupanya 2016 16 lôn jak umrah ngon ayah Celi watée nyan. Bak lôn eu ka hana reunyeun rak keu seumén, ilôn rupanya awai rak likot ku ék, patok keu hék that. Tapi hana meuhi bangai kusebat ramé-ramé ureuëng ék, berarti kok ramé ureuëng rak déh cit ék. Berarti meunyoe bangai meusigoe bangai mandum. Ya, rupanya di ateueh nyan, di ateueh bukét nyan na tugu jih. Na tugu, Bukét Jabal Rahmah, cit teungku tuléh bak HP, ipeuleumah na tugu. Nyan meutroh keunan ku na ureuëng ipeutaba spidol bak tanyoe, cok spidol ijok. Ladôm ureuëng geucok ju spidol nyan, ka geutuléh-tuléh, geu ureuëng tuléh-tuléh, tuléh ju kan. Rupanya dudoe meulakée teuk péng. Ha, meunyoe basa tanyoe kan ka kayum droe 300 ribée lakée péng. Rupanya awak-awak Pakistan, awak Pakistan, awak India tu, yak peusewa spidol keu geutanyoe. Ilakée péng keu nyang jih dudoe meutam paké deungon jih. Ilôn watée ijok hana lôn tueng. Hana lôn teupeue pih lôn keupeue ijok spidol tinggai ku bék ku. Rupanya lôn kalon tu ureuëng laén nyang keutuléh ju bak tugu. Puta tuléh, tuléh nan jodoh. Keutak jai ju tuléh nyang basa Arab, basa Arab, basa Indonesia, tuléh laju inan ilôn ban lôn jak lôn kalon, hana pat tuléh lé, ka peunoh tuléh lé awak nyan. Lôn eu ureuëng laén ijak ituléh lam ju ateueh nyan, ituléh ju ateueh nan gob. Ilôn han lôn jeuet teungku, paih lôn takot meunoe, lôn takot paih tatuléh nan jodoh, paih ateueh jodoh gob, meurot jodoh gob, geulôn apa itam paké. Meunyoe roh jodoh-jodoh ureuëng makaso nyoe hong keu ka jeuet damé-damé. Meunyoe roh jodoh Jackie Chan rot keu lôn, mang itat, itat lé Jackie Chan jipoh lé keupiah teuh. Hana pat lawan meusigoe pih. Ya, padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh peue cit, geuyue meudoa. Nyang keujeuet ureuëng kan u batée u bibée kursi nyoe raya. Duek eunteuk di sampéng neuk batée, ya tu ukét na. Meudoa nan. Ya, nyang doa ka lheueh lôn prediksi teungku. Aneuk-aneuk miet muda, nyang muda-muda. Nyang peuti blah lat noe nyang muda-muda, meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salehah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Nyoe toh gadih nyoe. Dia tak seulayu-seulayu mandum ko. Nyang gadih meudoa meunoe. Hai nyang gadih kan, ka pura-pura hana roh lah bacut kan. Nak bék meuhi that ureuëng Aceh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Ya. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha. Kana cuco-cuco trok keunan ngon peurumoh geujak. Meudoa cit. Mampu geulakée ku, lakée jodoh. Hai mang kanan ku, lakée tamah. Geukheun bak peurumoh nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya. Doa bék baca bék deungoe peurumoh. Lakoe keu peurumoh likot. Ya Ilahi, latée gu. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng cat makaso, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Geuseuôt lé peurumoh likot, "Amin." I peurumoh hana geuteupeue lakoe doa. Takira geuteupeue ngon batée bak ulée gob. Kon-kon doa ma nyoe. Rupanya di peurumoh pih na doa khusus likot. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Deungoe malaikat bunoe kheun amin, dudoe ka bék meukawen laén, kuantok ulée bandua geuh, asab. Rupanya Nabi Adam, ka deuh Siti Hawa deh. Geutreun ju Nabi Adam geujak meureumpok ngon Siti Ha. Watée meureumpok ngon Siti Hawa, hana geutanyong bak Siti Hawa, ho kajak baroekon. Bak rumoh soe kapiôh. Peue pane ureuëng ma watée nyan. Ban meureumpok ngon Siti Hawa, teubiet ju su bandua lam babah. Rabbana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyan keuh nyang hana pre-pre bak babah Nabi Adam dua, Rabbana zalamna, Rabbana zalamna. Rupanya doa Nabi Adam nyoe meugantung-gantung doa. Hai meugantung-gantung artinya u langét han trok, u bumoe hana itreun. Teududoe ka hék ngon doa nyan, meukeutamah teuh doa Nabi Adam, ka meuploh-ploh thon ngon doa nyan. Meumeutamah teuh doa, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyan meuceukat keu nan Muhammad. Watée meuceukat keu nan Muhammad, nyan keuh barô meugok-gok aras, aras meugok-gok bak langét nyang keutujôh. Geutanyong lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Adam, pat katuri Muhammad gohlom kupeugét? Seubab nabi nyang peurtama geupeugét Nabi Adam. Mangka na nabi laén tu, 124.000 droe nabi. Sikati 2 laksa. Adam, Idris, Nuh, Saleh, sampai nyang 25 nyan nyang wajéb taturi, nyang hana taturi kukub jai nabi lom. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Maka geukheun lé Allah Taala, "Pat katuri kah Muhammad? Wa lam akhluqhu, gohlom kupeugét." Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh roh lam tuboh lôn. Watée neupasoe roh lam tuboh lôn. Rupanya roh iék dari ujong gaki ijak bacut-bacut roh. Ipiôh bak lipat ôt, ipiôh bak pusat, ipiôh bak dada, ipiôh keunoe trok bak rukung. Watée trok roh bak rukung, "Wa rafa'a ra'si," kheun Nabi Adam. Lôn beuet ulée. Meujungkat ulée Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras, kheun Nabi Adam. Maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu, ya Allah, lôn teupeue, ya Allah. Watée lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad, kheun Nabi Adam. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk mulia, pane mungken mah lheueh nan droeneuh nan Muhammad? Meunyoe meunan, neupeuamphon keudeh desya lôn, ya Allah, ngon bandua kamoe ngon beureukat nan Muhammad nyan. Nan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, meunyoe nyan kapeugah, sadaqta ya Adam, ka beutôi gata Adam." Geupeuamphon desya Nabi Adam lé Allah ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Neu leubeh Nabi tanyoe nan sagai. Maka meunyoe Nabi Adam geupeuamphon desya lé Allah ngon nan Nabi tanyoe, nyan keuh malam nyoe tanyoe pih lagée nyan. Tameungadu bak Allah. Nyoe dalai ujeuen teungoh reutek-reutek itu, pintoe langét teungoh teuha. Seubab ié ujeuen nyoe teungku kon ié boh kayée nyang geuprah i langét. Ata lam syeuruga geuprah lé malaikat. Meunyoe meunan teuhah pintoe langét. Di antaranya teumpat mustajabah doa teuitreun ujeuen. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon ngon nan Nabi kamoe, kamoe malam nyoe dicot makasoe, ya Allah. Nabi kon nan lé, kon nan Nabi mantong. Nabi Muhammad ka lahé, ya Allah. Nabi Muhammad ka wafeuet, ya Allah. Nabi-nabi kamoe dan kamoe malam nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Maka neupeuamphon desya kamoe, ya Allah." Neukheun amin, mi. Neupeuamphon desya kamoe lagée neupeuamphon desya Nabi Adam. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe nyang mantong tinggai, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe nyang ka lam kubu, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe dicot makasoe ureuëng nyang jak bak dakwah malam nyoe mandum, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon desya ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe. Nyang paleng rayeuk desya nyang tukang dakwah, ya Allah. Neukheun amin bék neuhieng. Han meurasa teumeunan tapeugah kan. Nyang meurasa teumeunoe cit keuneuk beujaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina لنا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الظالمين. وانصر مجاهدين فلسطين يا الله من القوم الكافرين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. انصرنا يا الله وانصرهم يا رب العالمين. أهلك أعداءنا وأعداءهم، وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين والظالمين والمنافقين ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم الظالمين. يا الله سلمنا وسلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم الكافرين. ربنا تقبل دعاءنا يا رب مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا رب مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Meutuah that. Beudoh ya Allah. Cok na namiet bèk tinggai. 'Oh noe keuh mantong, leubeh dan kureueng, ya, kureueng dan leubeh, alhamdulillah, Allah ka neupeutroh hajat geutanyoe. Ulôn tuan lakèe meu'ah. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.